Na-address kasi pag may kaliwa. Game. Game. Oh, puntang ina, Brad. Tutong pa na. Ang Brad na. Boom. Ay, hukay. Hukay, Stop na yan. Ikaw ba? yeah. Sige. Hukay. Kaya Jerome. Jerome. Lubog na ay yung nagpaalog sa kamay ko eh. Nilamog na agad ni Eric kasi. Labog. Dito, Brad. Dito mo banatan, dito. Sa gilid. Sa gilid naman. Sa gilid, sa gilid. Tumba na talaga yan, Brad. Tumba sa'yo yan. Dito mo bakbakay. Pag ano. Kasi pag doon, lulubog lang kami mo dun eh. Boom. Bagag. Patawag mo na, Eric. Ayan, Eric. Okay, taas na. Ayan po, si Eric Duya.